Li ser wan bî jî Xuda Teala wan ji tengasî xilas bike înşellah. Gelî Mislimanan malûmê we ye ev nexweşiya hayê vîrûsê heqîqeten gelek welatê me de zêde bûye, di gundê me de, di şehrê me de, di qesebeyê me de, di îslam alemiyê de. Eman şevê mubarek em ol dua bikin Xudayê Teala belkî defe bike înşellah ser temamê Mislimanan. Belkî Xudayê Teala ev nexweşî rake û bixê sebebê şiyariyê, bixê sebebê ibretê. Gelî birayê Mislimanan hene însan ji vî nexweşî gelek teal dibin, giran dibî hene însanan re. Hinekan ji rehet dibû rê. Feqet çi dibî bila bibî gelekî em di qarşî vî de em tedbîra xwe bibînin. Lera divê sahabî çûba Resulullah aleyhissalatu vesselam û ya Resulallah ez deva xwe girê bidim yan tewekkula xwe bidime ser Xwedê. Got ew li girê bide paş tewekkul bide. Em jî di qarşî vî nexweşiyê de em tedbîra xwe bibînin. Ew tiştek ji me re tê gotin eger ku mesafe ye, eger ku dev kapatina devê ye dir ber devê xwe, eger ku neçûyîna nava qerebalixê de ka çi ji me tê xwestin gelekê wan pêk bînin. Em maskeyê xwe jî ber devê xwe dûr nekin, nava qerebalixan de nexwesma. Feqet ji temama muhimtir gelî birayê Mislimanan ev mesafe ye. Em mesafa navbera xwe û hevalê xwe de bihêlin. Belkî hinek hevalê me genc in, bi wan ve heye feqet wan rehesiz nake. Digihêjê me base û digihêjê hinekî başqan ew jî rehesiz dibin. Ji bo xatirê wî qasê li ser me lazim e ku em emrê hikûmatê vî mesela pêk bînin. Emrê baqan, Sağlık Bakanî em pêk bînin û belkî di nêzîk de kêm bibî heta xilas bibî ev nexweşî seba Mislimanan. Bawer ke em emrê wan pêk neynin tê zehf dirêj bibî û sa dixuyê. Û di vî nexweşî de tehlîke jî henin. Xwedê di emir dike di Qur'ana Kerîm de dibêje ku Wela tulqû bieydikum ile tehlûketî bi destê xwe xwe navêne tehlîkeyê. Em tehlîk em tedbîr nebînin em bi destê xwe xwe tavêne tehlîkeyê. Ji bo xatirî û qasê em tedbîra xwe bibînin. Di vir de gelekî birê me Misliman ê ku wefat kirin, ê ku niha nexweş in, giran in, ê ku wefat kirine Xwedayê Teala înşellah rehmê li wan bike, Xwedê derece wan alî bike, fedla şehîdan ji wan re binivîsînê. Resulullah sa emir dike aleyhissalatu vesselam dibêje ku ev ê bi van nexweşiyê giran çi bine fedla şehîdan ji wan re heye. Û ê ku nexweş in jî Xwedayê Teala ji ba xwe şifakî enqerîb ji wan re bişeyînê. Em di vî meseleyê ha de jî em zehf teşekkür dikin ji hikûmeta xwe, ji bakanê xwe, Sağlık Bakanî, temamî wan doktor û hemşîre û grevlî ku di xestexanan de henin. Em dibêjin ku Xwedayê Teala ji wan razî bî, Xwedê xêra wan mezin bike, Xwedayê Teala wan tu car perîşan mehcûb neke înşellah. Em tedbîrlî bin, teqdîrê Xweda ye. Ji me tedbîr tê xwestin, ema Xwedê îrade kirbî xilasbûn tune ye. Xwedê îrade kirbî em ê nexweşî bigirin, hinek ji me baş dibin, la ecel hê nehatibî. Ê ku ecel wî hatibî baş jî nabî, heta bi vî dibî dimirê. Îllah mirin bi ecelê ye. Îllah nexweşî bi teqdîra Xwedê ye. Tedbîr ji me, teqdîr ji Xwedayê Teala. Xwedayê Teala înşellah Şuûrê bide me, firehiyê bide temam Mislimanan, evî nexweşiyê def bike ser Mislimanan. Gelî birayê Mislimanan, em hatine serê qoniya xwe. Ew zaf muhim bû, em evî pêk bînin. Em ji bona xatirî nexweşiyê re özellikle nexwasma ji vî hay ku em nêzîkî hev zaf nebin. Em temas nekin, em ji hev dûr bikevin. Behsa ruknê li mêjê me dixwenda. Got 13 ruknê li mêjê heye. Ruknê ewil me gotibû niyet e. Di niyetê de jî sê tişt lazim bû. Meriv geleke qest bike. Me naleyzim el mêş dikim. Ferdiyet bêjê ferda ka çi ye û teîn ka kîjan li mêje. Ferda li mêja mexreb, ferda li mêja îşa. Ev lefzê te wacib in. Meriv pêk neynê niyeta meriv nayê çi. Mesela em bêjin eda dikim ji Xwedê re sunet e baş e. Meriv bêjî berê xwe dime Ke'beyê, meriv bêjî çar rikeat. Bibêjî baş e, nebêjî zirar nake. Ema me gotibû qest û ferd û teyîn lazim e. Qest dikim, elmêş dikim. Ferd û kifşe bikim. Ê ewil niyet bû. Me wisa gotibû û en muhim jî ew e ku niyet neyê cî, niyeta me ji dil nebî, Serî ve xirab bû, ji xwe li mij betal dibî. Ê duwan tekbîr bû. Tekbîra teherrumê ku me digota Allahu Ekber, Xwedê meztirê ji her tiştê ye. Me destê xwe jî sunet bikira bilind bikira heta tanga guhê xwe. Vî şeklî Allahu Ekber me got wextê ku me Allahu Ekber digota niyet ew çav kete qelbê meriv. Pîşî de bi devê xwe me digota feqet esnayê ku me got Allahu Ekber di qelbê xwe de jî ev ferd û teyîn meriv gelek di qelbê xwe derbas bike. Piştî ku ev çêbû em ketin nava limêjê êdî. Ka em çi dikin? Bi du rukn me beyan kir, ê ewil niyet e, ê duwan tekbîra teherrumê ye. Gelî birayê Mislimanan serê limêjê em dibên Allahu Ekber. Xwedê meztirê ji her tiştê ye. Em manayê mulahaze bikin, mezina Xwedayê mezinaya Xwedayê Teala mulahaze bikin ku bibî sebeb û qazî ku em limêja xwe tev şiyarî bikan bikin. Îdî temamê hereketê me jî ji bo tezîma Xwedê ye, mezinaya Xwedayê Teala ye, em xwe jê re nivis dikin, serê xwe datîne erdê, çine rikûê. Lewra ew xwe lefzê Allahu Ekberî tekrar tekrar sunet e. Allahu Ekbera serî wacib e, ferz e, rukn e, îman sunet in. Dawe ev e ku meriv bika mezinaya Xwedê milaheze bike, bibî sebebê şiyariyê. Ji bo xatirê wî qasê em mana wî milaheze bikin, Xwedayê Teala Celle Celaluhu meztirê her tiştê ye, lewra ez huzûra wî de me, ez xwe teslîmî wî dikim, ez jê re îbadet dikim. Piştî ku ketine nava meniyeta xwe anî, Allahu Ekber got Xwedê meztirê ji her tiştê ye. Paşê şertê sêyan, Es-salisu el-qiyamu, meriv gere li piyan bî. Rûniştî nabî ancak merfe nexweş bî başka ye. Dibêjê merfê quwet û hebî geleke li piyan bî fî ferdil qadir a me şertî wî heye. Kîjan li mêj piyan bî li mija ferd da. Ema li mija sunnet meriv dikare rûniştî bike. Qe uzrî meriv tune bî nexweş nebî meriv dikare rûniştî bike. Di ferdê da meriv geleke li piyan bî û el qadir evê quweta wî heye nexweş nîne. Demekê şert wî meriv gel li piyan bî, di limêja ferd da li piyan bî, sunnet meriv dikarî rûniştî bike. Û ev ê ku qadir bî, quweta wî heye ku piyan biseyînê. Ew însanê ku nexweş bî neka piyan biseyînê dikar rûniştî bike. Tê paş ve bêjê. Demekê şertê seyan, şertê ewil gelî birayê misliman niyet bû. Niyeta xwe ji dil em ji dil rin bînin. Ê duwan Allahu Ekber bû ji ber tekbîra teherrumê. Tekbîr yanî Xwedê mezin dike û teherrum e êdî piştî heram bî ser meriv. Mijûlî û hereket dikin nava limêjê. Ê sêyan jî piyan. Kî li piyan bî ev ê ku limêja ferd dike û quweta wî heye. Ê sunnet bike dikar rûniştî bike ê quweta wî tinebî dikarî. We şert û şertê ku me li piyan mêj bike nesb û feqarihî geleke hestî bi şev rast bî sa xwer nemînê. Gelek rast bî. Ew ê ku ew jî quweta hebî, nexweş nebî, geleke ewa mînanê ruhê niviz nebî. Rabû piyan jî xwe tîk bike, hestiyê pişa xwe rast bike. Fe în weqefe eger sekinî, merfekî, munheniyen, hema xwer, hema kûskirî wisa sekinî, ew mailen ya meyla xwe da, rastê çepê xwe xwer kir. Dime yan pêş va meyla xwe da, yan alî rast û çepê va wisa meyla xwe da ku la yusemma qaimen. Ji re nayê gotin ku piyan e. Wisa xwer kir ku piyan neyê hesabê. Pêş va wisa xwer kir piyan neyê hesabê. Rastê xwer kir wisa zêde çepê neyê hesabê. Lem yesih el miya wisa hînî ne. Demekê şert û gel piyan bî. Yani eger pêş va xwer bike, rastê çepê xwer bike. Wisa xwer bike ku neyê gotin piyan e û çênabe bêje wî lê nîne. Fe in lem yutiq intisaben aha ca eger nekarî xwe rast bike. Nexweş e, pişta wî têşê, lingî wî têşê, ya xwe bêhal e, quwet jê re tune ku piyam seyînê. Wesare kerakiyan seyînê minan rukûê wisa anca wisa kariye biseyînê. Tam nika xwe rast bike, rabû piyan lê minan rukûê seyînî. Fes sehîh, qewlê sehîh, qewlê rast, qewlê duzgûn ê ku şubhe jê re tune ye, ennehu yeqîfu kezalike, bila wisa biseyînê. Yanî li piyan tam nika xwe tîk bike. Bi xwerayî pişta wî kûz bûye çem dibîn hin extiyarê me hene wisa kûz in ji wî zêde nika xwe rast bikin bila wisa biseyînê. Ve yezîdu inhinaehu bila nivizbûna xwe zêde bike lî rukûê ji bo rukûê re. Demekê niyeta xwe aniye pişta wî kûz e wisa seyîniye û xwe nika rast bike bila wisa biseyînê. Piştî fatiha xwe xilas kir bila hene niviztir bike. Ji bo ferqa li piyanî û rukûê ji hev çêbî. Hema hindike ji mawî xwe nivistir bike. Ewa seyîniyet li mecra gele porî xwe nivistir bike. În qedir ege quweta wî hebî ew jî ha ege ku aciz nebî. Wela emkenul qiyamu merfekî îmkan dibît kal piya biseyînê. Piyan tam jî hate mêre jî hatiye li piyan seyînê. Lê dûne rukû nika biçî rukûê ca. Pişta wî êşa wî heye, sancûya wî heye nika biçî rukûê. We sujûd nika biçî secdeyê. Li piyan tika biseyînê nika biçî rukûê. Nexweşî ye, tengasî ye. Nika biçî secdeyê. Qame bila rabî piyan bike we fealehuma bila rukû û secde xwe bike bi qederî îmkanî bi qederî îmkanî. Li piyan dika niya seyînî. Bu edir ku bî Allahu Ekber xwe nivis bike ew qet ku secdeyê nivistir bike bi qederî quweta xwe li piyan tev te derbas kir bijî. Demek merfekî dika li piyan seyînê heqî piyan heye lê nika Biçî rukûê, pişta wî tê nika biçî secdeyê. Nika xwe berde erdê biçî secdeyê lingî wî têşê, birîndar e yan jî nika bi seyînê ka. Bila li piyan Fatiha xwe bixwînê, parîkî xwe nivis bike ji bo rukûê, hinek nivistir bike ji bo secdeyê, çi karî bi qederê quweta xwe xwe nivis bike kofî ye. Heta ev ê hak ser kursiyan rûtinin, bi qederê îmkanê kursiyan rûnê li piyan biseyînin baştir e. Madê nika biçine secdeyê, nika xwe berdine erdê, secde xwe îşaret bikin û li piyan biseyînin. Yani şert nîne illa ser kursî. Kursî hê belkî az îca merfe piyan jî nika biseyînê aciz e, sancû ye, em bila partî xwe kursî. Qederê îmkanê em kursî neemrînin baş e gelê birayê Mislimanan. Li piyan fat rukûa xwe bikin, secda xwe bikin, ettehiyata xwe li piyan bixwînin, selama xwe bidin û bika biseyînin li piyan. Yan jî serî ve nika li piyan biseyînî ka ew şankê tê wî bêjê. Welo welo ecize an qiyamî eger acize nika li piyan biseyînê. İnsan zaf sehnin. Nexweş e, sancûya wî heye, lingî wî topal e. Emeliyet kiriye, birîndar e, nikar piya biseyînê. Qe'de bila rûnê keyfe çaye, çar hes dike. Ser çokan rû dika rûnê lewsa. Çar mêrkê rûnê yan lingê xwe bilind ke yê tîk bike, çand dika bila wisa rûnê. Lê û iftiraş û efdel û iftiraş îdî baş e. Yani neka li piyan biseyînê, piyan quweta wî tune lê dika rûnê, bila rûnê erdê, çand kê wek dike bila wisa rûnê, lê iftiraş baş e. Iftiraş ew e ku lingê xwe çepê radixê erdê rûtinê ser. Iftiraş ji ferşê tê mana raxistin. Lingê xwe raxê erdê, rûnê ser lingê xwe çepê, lingê xwe razê tîk bike. Nav iftiraş e, ew temam baştir e. Me nika li piyan mêj bike, lê dika rûniştî bike, bila rûnê iftiraş rûnê. Iftiraş çi bû? Ku li ser lingê çepê rûnê lingê xwe rastê tîk bike. Şa iftiraş efdelu min terebbu'hî çêtirê ji terebbu'ê terebbu ku çarmêrkî em dibêjin. Iftiraş çêtirê ji çarmêrkî ye. Dibî ema her du ji me got dibî. Li piyan nika biseynê bila rûnê çan rûnê jî dibî lê iftiraş êdî baş e. Ve yukrehu l-iqa'u iqa mekruh e. Iqra ew e ku li ser Qalçeyê xwe rûnî ningê xwe biling bike ku ziyad bên sekî yani sey û sar rûtinê. Iqa an rûjna wisa mekruh e. Bala çan baş e çan rûtinê bila rûnê ev baş iftiraş e lê iqa mekruh e. Iqa kijan e? Bi en yeclîse ala werîkeyhî rûnê ser kulîmekê dixwe ser qalçeyê xwe nasîben rû çîk çokê xwe tîk bike rûnê û çokê xwe bilind bike lingê xwe bilind tîk bike la la dibî minanê ji la disa dibê tabîra me de dibên rûnişanda mina seyê la sey û sar rûtinê ew wisa mekruh e. Demekê ruknê sisêyan ji li mêjê gelê bîre Misliman gel me li piyan bî ku îmkan bibî ema nexweş e aciz e nika piyan biseynê rûniştî. Rûniştî jî çam bika bila wisa rûnê. Feqet iftiraş çêtir ji terebbu'ê ye. Iftiraş ew e ku ser lingê çepê rûtinê lingê xwe rastê paş ve tîk dike êdî baş e. Sümme pişik rûnişt. Tabi rûnişt li mêj dike li piyan nîne. Rûniştiye li mêj dike. Fatiha xwe xwend. Sümme yenhenî paşê xwe nivis dike lî rukûê ji bo rukûê re. Wextê rukûê ji paşê bi Allahu Ekber xwe nivis dike. Biheysu wisa xwe nivis bike ku tuhazî cebhetehu ma quddame rukbeteyhi muqabilet bike eniya xwe pîşiya çokî. Wisa bê ku eniya wî çokî borê. Çokî heta vira hatiye efqa xwe nivis ke bila bikevî pîşiya çokî wî. Yani niviskirinekî ew xwe nivis ke nabî. Ew gele efqa xwe nivis bike ku serî wî çokî biborê. Ew xwe bes e. Lê wel ekmel ê kamil ê baş ew e en tuhaziye ku muqabilet bike mewdi'a sucûd cî secdeyê. Wisa xwe bike ku heta tanga sê serê xwe bibe. Demek ki rûniştî li mêj kir neke li piyan bike. Wextê rukûê de xwe wisa nivis bike serê wî çokî borê bes e. Lakin baş ew e wisa nivis ke heta tanga secde serê xwe bibe. Ka secde wexta ku ew serê xwe bibe tanga secdeyê. Kamil wisa kiye. Fein ecez an qu'udî ca nexweş e, nika rûnşî bike. Ew zaf şey bi xestexanan de ameliyat kirîne. Serum danên gıda xwarinika bi xwe bê quwet bûye, seruman îdare dike, nikarê hereket bike, rûnşî jî nikarê bike. Yan mal de jî pişa wî têşê sancûya wî heye nikarê bike. Sella bila li mêj bike li cembîl eymen, semelê xwe rast ê. Belkî qible wiha bî, ew xwe dirêj bike, bila berî bikeve qible. Ser belê rastê xwe dirêj bike. Fein ece jû jî ten hin însan ewî nikan bikin. Zêde giran e û peşî û serî de feqet heta hiş hebî gelê birayê Mislimanan li mêj nayê terkandin. Tu piya nekarî rûniştî. Rûniştî nekarî milê rastê xwe dirêj dike li mêj dike. Wisa jî nekarî serpişt. Serpişt ya qible wiha bî ew xwe dirêj dike, binê lingî wî rûyî bikeve qible. Xwe li mêj dike, wisa dirêj dike. Îca ew şaşûna rukû û secdê re çi qeder karî. Karî rabî rûnî secdê rukû bike, dika wisa nebe îşaret bike. Serê xwe, serê xwe neke çavê xwe. Çavê xwe neke qelbê xwe da. Bije Allahu Ekber û semî Allahu lîmen hamîde. Li me mija ferz gelek lih piyan bî, heta îmkan bî. Li piyan îmkan nebû rûniştî. Rûniştî çan rûnê dibî lê baş ew e ku iftiraş rûnê lingê xwe çepê dayînê binê xwe rûnê ser lingê rastî tîk bike. Ew jî nekarî aciz bû, aciz e, nexweş e, giran e, milê rastê xwe dirike berê xwe bide qible. Ew jî nekarî ser pişt. Ev li mija ferz sakî ye. Lê welil qadirî merfî quweta hebî heye û ser xwe ye û dikarî jî et teref dika sunet bike. Ha ferz nedikira bikira. Dika sunet bike. Qaiden rûniştirî ve keza muttacian dirêjkirî fil esah. Demekê ferz gele li piyan bî. Piyan ew paşê rûniştî. Ema sunet meriv li piyan bika dika rûniştî bike, dika dirêjkirî bike. Feqet ev heye. Dibên merfê ku sax bî, dibêje rûniştî bike xêra û nîvê evê ku li piyan e. Dirêjkirî li mêj bike xêra û nîvê rûniştî ye. Xêra û zehf kêm e. Ema dibî. Li mêja sunet dika wisa bike. Me zanî. Demek ruknê ewil niyet bû. Ruknê duwan tekbîra teherrûmê bû Allahu Ekber bû. Ruknê sêyan gel piyan bî. Ku quwetê hebî li mija ferz de gel piyan bî. El rabî ê çaran el qiraetu ya xwendin e. Gere bixwînî. Çi dixwînin? Dibêjin Fatiha dixwînin. Xwendina Fatihayê lazim e. Her rik'et de gere Fatiha bê xwendin. El qiraetu. Ve yusennu sunnete ba'de teherrumî piştî tekbîra teherrumê ku Allahu Ekber got dua ul iftitahî duayê vekirinê ku wecehtu bêjê sunnet e. Demek qiraet Fatiha wacib e lê wecehtu sunnet e. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين هر حال ده هر کس اوی جبر کریه ایو جبر نگیلو من جبر بکه يعني فاتحة هر کس جبر تکش بول میجی اما وجهتو جی جبو سری الميج دا وجهتو خير وزعف زيده هي اما بيجي كو جبر بيش خب بخوني جبر نگیلو جبر بکه Demek ki pişt Allahu Ekberê xwendina qiraeta Fatiheyê heye lê sunne de pişê wî de wecehtu bixwînê. Sümme teewuzu paşê ewuzu jî ya sunnet e. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Da Xwedê wisa emir dike. Celle Celaluhu dibêje ku Îza qera'tel Qur'ane festeiz billahi. Ve te Kur'an xwend muhafiza xwe ke bi Xwedê mineşşeytanirracim. Demek ki madem Fatiha dixwînin em ewzû jî bêjin. Deme wecehtu bixwînin. Ewzû bêjin paşê kene Fatihayê. Ve yusirruhuma. Ewan bi dizî dibêjê. Yanî wecehtu û ewzû eşkere nîne. Mesela Fatiha eşkere dixwînî, îmam eşkere bixwînî lê ewan bi dizî dixwînin. ويتعوذ في كل ركعة هر ركعة ده عوزو سنته. هر ركعة أولا وجهتو باش يعوزو ركعة ده دوان سيان چاران چند ركعة بكه تبان ده عوزو سنته بشي فاتحة ده على المذهب. والأولى آكد ركعة أول دي خير هر ركعة بي لركعة أول چتر ركعة ماينانه دمه تمام ركعة عوزو سنته فقط ركعة أول دي خيره. إذا ما أقول ركن چاران قراءته خواندنه. ما أقول بشي خواندني ده وجهتو سنته وعوزو سنته. كو خواندن چیه؟ وتتعين الفاتحة كفشاية قال فاتحة بي أو خواندن چي واش بي. قال إلا سورة فاتحة بي. في كل ركعة تمام ركعة قال فاتحة بي. سريع حتى بوش قال بخوني. قال شي إمام مذهب إمام أعظم ده ود إمام خود مأمومين أخويني أو باشخه. أما كبتاني بي يعني إمام بي قال لك فاتحة بخوني. إلا ركعة مسبوقين شوية ركعتيا مسبوقية أبوك دروهاتية دروهات نية دخو أني إمام شو أو فاتحة أخويني هم بيرا تشي ركعي دمك هر ركعتك فاتحة لازمة غير ركعتا مسبوقية مسبوقية أو أكو تازه هاتية يعني. Ketine pêşî, îmam ketiye pêşî. Yanî îmam niyeta xwe aniye û Fatihayê xwendiye û êdî dê biçe rukûê û hat niyeta xwe li pê anî û heman niyeta xwe anî îmam got Allahu Ekber çû rukûê wilo pê re biçe rukûê. Fatiha naxwîne ew çax. Wel besmeletu minha. Bismillah jî ji Fatiha ye. Bismillah jî Fatiha ger Bismillah jî bixwînî. Mezheba Îmam Ezem de sunnet e. Nexwînî zirar nake. Lê mezheba Îmam Şafî de wacib e. Ger me illa Bismillah bixwînî. Ha hene îmam henin Henîfê din bine îmamê me gere ji bona me bixwînin. La mezhebê me de Bismillah wacib e. Mezheba Îmam Ezem de Bismillah wacib nîne. Ve teşdîdatuha şeddewî tev wacib in. Çend şedde tê de henin me tev bixwînê. Çima? La her şeddekî du du herf. Te got îyyake du herf e, du heb yê ye, nexim bîye yêkî tîye mayîn da. Wayê te nejdand ev herfe ma kêm. Hurûfê Fatihayê 155 herf e. Wayê te şeddekî hişte kêm. Ya meddekî hişte kêm, herfe dimînê kêm. Gelek yek herfekî ji van herfê Fatihayê nemînê kêm. Ji bo xwestin şedde wî tev ji Fatihayê ye. Gelek şedde wî bijînê. Welo ebdele daden bi zain. Ah gelî birê Müslüman evê ha ku da meşhur anha mesela zêd kun wele zalîn. Ah cevabı de. Welo ebdele daden bi zain evê bedel bike datê bi zê. Mesela bijî geyril mexzûbî. Ne bijî mexdûbî bi datê nexwînê bi zê bixwînê. Ya ne bijî wele dalîn bijî wele zalîn bi zê bixwînê. Lem tesihhe el mijew sahih ne fil esah. Sahih ne betal dibî. Gel em dîqat bikin. Em meselayê zê jî heqîqeten musîbetek e. Temamê dünya em bigerin tu ciyê tune ye eger İbrahim Müslüman. Temamê dünyayê da ji xeyrî Tirkiyeyê. Çi musîbetek e, çima çêbî em nizanin. Ewilî mesele jî Saçaklîzade ji Maraşê derketiye. Ewî derxistiye. Paşê cemaeta wî gelek pê tabê wî çêbûne. Halbûkî em lê binêrin. Zimanê Erebî ye. Quran, Ereban binihêrin, zimanê wan camêran e. Ji me rindtir zanin ka çi xwendin. Îro Ebdulbasit dinyayê de temamê dünya Quranê qebûl kiriye, wisa dadek xalis dixwînê. İmamê ew em damdarî dikin ha eger ew ê Siûdiye, Mekke, Medînê, ha ev ê Mescid Eqsayê, ha ciyê temamê memleketê İslamê wisa dixwînin. Îca dibê kî ku datê bedelke bizê, mijo betal dibê. Ey birayê Müslümanan mane jî negihîştibî. Mesela dibêjê em mane Fatihê bibêjin. Hûn jî gudarî bikin belkî we girt illa fayda wî çêdî dibî sebebê şiyariyê. Em seriya Bismillah dixwînin şa. Bismillahî bi navê Xwedê dest vî dikim. Ew Xwedayê ku Rehman e û Rehîm e. Dünya de nimet de, te axiret de nimet de. Elhamdü çiqa hemd heye lillah tev ji Xwedê re bî. Hemd, wesfa bi qencî tev Xwedê re bî. Ew Xwedayê ku Rebbil Alemîn e, Rebbê alemê ye. Xweyî alemê ye. Xweyî me ew e, wî me çêkiriye, terbiyet de me, me aniye xisê vê halê ha. Er-Rehman Er-Rehîm, şivan ku Rehman e dinya de nimet de Misliman û kafiran, Rehîm e di axiret de nimet de Misliman de kafiran. Demek ki Xuda ki wisa xweyî hemdê ew e, Rebbê alemê ye û Rehman e û Rehîm e. Me li heyecana ji xwe çêke efsa û Xuda ki ewqas mezin e û ewqas her tiştî wî ye û Malîkî yewmiddîn xweyî roja qiyametê ye jî. Yan tu roja qiyametê xweyî her tiştê ye. Wisa mane dikin kitêbê me tefsîrê. Roja qiyametê de her tişt wî ye. Ev zeftir ya wesfa wî mezin bû, Xwedakî wisa ku tevî wî ye, wisa bi gelê me re heyecana ji xwe çêke. Madem kî ku Xwedakî ew li aqê hemdê ye û Rebbê alemê ye û Rehman e û Rehîm e, wisa bî û xweyî roja qiyametê ye, wisa bî Îyyake ne'budu, şa bi tenê îbadet dikin. Ji kesê başqe re em nakin. Xweyî îbadet tu bi tenê ya Rebbel alemîn. Kesê başqe misteheqê îbadetê neye. Îyyake ne'budu, şa bi tenê re îbadet dikin. We îyyake neste'în, ji te bi tenê yardim dixwazin ya Rebbil Alemîn. Yardim ji kesî naxwazin. Ji te bi tenê îbadet dikin, la tu xweyî wan wesfanî, ji te bi tenê yardim dixwazin. Ihdina, peki yardima çi dixwazin? Pere dixwazin ji te ya Rabbî, ne. Ihdina siratal musteqîm, tu me bînî hidayetê rêya rast. Ha yardim evî ji te dixwazin. Tu me bînî hidayetê rêya rast kî ne? Tu me bînî ser wî rê. Rêya xelet ne, rêya rast. Me rêya rast ve bî ya Rabbil Alemîn. Rêya rast çi rê ye? Siratal lezîne en'amte aleyhim. Rêya wan e ku te ni'met kiriye bi wan re ku pêxember û sahabiyan te wî rê bidî me. Rêya pêxemberan e, rêya sahabiyan e. Rêya wan tu bidî me. Siratal lezîne en'amte aleyhim te ni'met kiriye ji wan re tu ew wî rê bidî me. Geyril mexdûbî aleyhim. Ev ê ku ji wan hatiye xeydandin. Rêya wan nedî me ku Yehûdî ne re Xwedê ji wan xeyidî bû. Weleddalîn ê çûne dalaletê ji rê derketine ku nesara ne tu rêya wan nedî me. Em evî dixwînin ji Xwedayê xwe wisa dixwazin. Wisa Fatihê dixwînin mana Fatihê jî ev e. Em ka mulehza mana wê bikin bi sebebê şiyariyê ji me re. Li mêja me êdî bi şiyar çêdibê Xwedê hez ke. Anca lê bidin em dibin weleddalîn ê çûne dalaletê rêya wan nedî me. Ev ê di welezzalîn ev ê ketine ji siyê tu rêya wan nedî me. Siya daran dane, siyê dane. Mana jî têgihiştibî. Ji bo xatirê qadê em dîqat bikin. Em zê nexwînin. Ê got xwînin jî em pê wan mêj nekin. Gerçi ana hinekî Batiyê de ewanê goya tecwîd xwendine û hafiz in, dibên em zê naxwînin, em mexrecê datê derdixin bêhna zê jê tê. Bila bêhna zê jê neyê, bila sabe sade bî çêtir e. Kena dibê em zor dine xwe, mexrecê datê em derdixin. Feqet mealesef ev tengasîkî di welatê me de bi tenê heye, Tirkiyeyê de heye. Başka tu İslam alemî de eva tune ye mesela zê. Xwedê li ba me jî gerçi elhamdulillah gelek kêm bûye. Di ber berê de îmamê Batiyê wexta zehf dixwendin ana gelek kêm bûne înşallah wî tev rast bî Xwedê hez ke. Demekî got kî ku datê bedeke bi zilmê jê betal e. Ve yecibu wacibe tertîbuha tertîba Fatiheyê. Tertîba wî xira neke nika bêje Rabbil Alemin paşê Elhamdulillahî. La sıra wî xira neke. Ew li Elhamdulillahî paşê Rabbil Alemin. Tertîba wî xira neke. Ve muwalat ve muwalata wî xira neke. Fesl nexê ortey. Yani hene xwend û biseynê paşê hene bixwînê ne bila wisa seref xwînê. Fesl tertîba wî xira neke û fesl nexê ortey. Fe in texellele zikrun. Zikrek kete ortey. Tu orta zikrek kir. Û subhanallah û elhamdulillah tu orta Fatiha de çavsa zikrek kir. Qet'al muwalat. Muwalatê xirab dike. Muwalat xirab kir serî ve xwînê çê nabî. Demek ki Fatiha ku xwend ka tertîba û çane wisa bixwînê û fesl nexê ortey. Tu ortaya zikrekî başka bike betal dike. Fe in tealleqe bis salatî ha zikrekî kir xwe bi limêjê va digirê. Mîna çi? Mesela Fatiha xwe dixwenda îmam got wela dalîn ew jî got amîn. Amîn got lê feqet amîna xwe bi limêjê va digirê. Ew di ortaya xiste orta Fatiha xwe amîne got ew amîna wî jî Xwe bi limêjê ve digirê çewsa xwe got, Ke te'mînî li qiraetî îmamî, mînanê ku amîn got ji bo xwend qiraeta îmam çê îmam wela dalîn got got amîn. We fethî eleyhî yan jî fethe kir, îmam xelet kir pê da rastkirin. Fatiha dixwînê, îmam zemmû sûre xwend xelet xwend pê da rastkirin. Eva kelîmeyekî xiste orta fatiha xwe lê ji bona eleqa wî bi limêjê ve heye disa. Çima amîn gotiye lewra? Yan jî îmamê xwe rast kiriye tişta wisa bixê ortê? Fela uzra nake fela seh. Demekî Fatiha wî da gire fesl nexê ortê, zikrek ji ortê neke. Ema tişte wisa kir ku xwe li mêjê va digirê. Mînanê îmamî got weleddallîn, ewî jî ra got amîn. Torta Fatiha xwe da, wî got amîn. Yan xwe xelet kir pê da rast kirin ew zirar nake. Ve yeqte'u sukûdu tewîlu, sukûte zêde jî qet'e dike. Wede seyînî qederek ew jî Fatiha wî dibirê gere serî ve bixwînê. Yanî fesl nexê arê bi zikrekî û seyînandin jî da çêneke. Û elhamdulillah rabbil alemîn qe are nedibî errahman errahîm malîkî yewmiddîn bila fesl nexê arê. Sukûta dirêj we keza yesîr û kurt jî be. Sukûta hindik bixê ortayê lê qesa dibî qetal qiraetî gaya wî sir qiraetê diqetîne. Hindik seyînê bi ser qiraeta xwe ji hev qetînim. Û elhamdulillah rabbil alemîn parî seyînî bi ji hev qetînim fatiha xwe. Bû niyetê ku sukûta wî hindik bî zirar dike. Ku wisa nebî sukûta hindik zirar nake. Peynceyên li Fatiha di Fatiha nezanî. Dûre ji xwe uleman kesî ber Fatiha hîn nekiriye û jê re giran hat Fatiha nekarî bixwînê. Fesebû ayat mutewedin heft heb ayet pê hev ku bizala ew bixwînê ca. Fatiha heft ayet e. Fatiha nezanî bila heta ku xwe hîn bike ta mecbûr e hey bixebite heta xwe hîn ke. Heta xwe hîn bike bila heft heb ayetên pê hev bixwînê. Fe in eceze eger fayde pê hev nekarî bixwînê belê heft ayet zan li pê hev nîne ayetê ayrî ayrî nin. Fe muteferriqetun bila ayetê ayrî bixwînê. Yanî li heft ayet gele bixwînê. Merfekî Fatiha nezanî ji ber nekiriye carî nekiriye Fatiha ayetê başka zanê heft ayetê li pê hev sanevî heft ayetê ayrî ayrî. Qultu, İmam Nevevi ez bêjim el esah qewlê esah el mensûs ku te nessê kirin qet'î kiriye İmam Şafii radiyallahu teala anhu cewazul muteferriqeti ma hifzil mutewaliyeten ayet li pê hev bizan bê çika ayetê ayrî bixwînê. Demek ki Fatiha neza heft ayet bixwînê. Ew got li pê hev paşê ayrî paşê İmam Nevevi fer nake li pê hev bizan bê çika ayrî bixwînê. Min Fatiha ayrî bê çika ayrî bixwînê. Suretê ayetê ayrî. Demek ki Fatiha ne ayrî bixwînê gel heft ayeta bixwînê. Ha li pê hev ha li pê hev nebî ji zirar nake. Feyn ez wî jî aciz bû. Ça me got dûrê aliman e, taze yan bûye misilman, wextê li mêjê hat, Fatiha ji ber nîne. Sûretê başqe ji ber tune. Çi te nizanê? Eta bi zikirin, bila zikrekî bike. Mesela çi diza? Bibî la ilahe illallah, la ilahe illallah heta xilas bû. Subhanallah velhamdulillah, subhanallah velhamdulillah çi zikrekî tu zanê, çi ji ber heye. Taze bûye misilman, çi tiştê ku hilde, bila wî tekrar bike. Heta ku xweyîn bike li mija duduwan re. Yani mija haborî mija duan Fatiha ji ber dike, li mija sêyan. Heta ku hîn nebî, bila zikrekî bike tu warê de. Wela yecûz dirust nîne neqsu hurûfil bedel anil fatihati ku hurûfî kêmtir ji fatihê bî. Me ji we re gotibû ja hurûfî fatihê 155 herf e. Ew zikra ku dixwînê yan ayetê ku dixwînê gel hurûfî jî ew xwe hebî. Yani en hindik 155 herfan kêmtir nebî. Ha bila zêde bî. Zêde zirar nake. Me fatihe nezanî bila ayet başka bixwînê. Ew jî nezanî bila zikrek bixwînê. Û gerekê hurûfî jî kêmtir ji fatihê nebî. Fe in lem yuhsin şeyen tişte niza. Hema taze bû misliman û tilmêjê. Tişte nizanê. Ya te lal û ker e. Çi sanake nizanê. Tişte negirtiye, carî nekiriye. Weqefe qedel Fatihê. Bila bi qederê Fatihê biseynî ew çawa. Dest xwe dayîn ser hev, têra Fatihê biseynî û pişî rukûê. Ew çawa tişte nizan lewra îlla seynandin lazim e. Dibe Fatiha nezanî bila ayet bixwînî. Ewî nezanî zikre bike. Ewî nezanî lal e, ker e, nekarî tişte bixwînî, qederê Fatihê bila biseynî. Ve yusenu sunnete eqibel Fatiha dibêjî Fatiha amîn. Çi em dibêjin? Fi Fatiha xilas bû wela dallîn paş bêjî amîn ew sunnete. Amîn ku xefîfetel mîmî. Mîma wî sivik e. Ne ne ji dînê. Amîn. Mîma wî sivik bûnî. Bilmed û dirêjî bike. Amîn. Mana wî çi ye gelî birê Müslüman? Amîn yanî cewaba min bidî ya Rabbi qebûl kî duayê min. Mana wî erebî yan istecib cewaba min bidî ya Rabbî min tişte tişte xwest cewaba min bidî qebûl bikî. Ve yuemminu ma'a temînî îmamî. Amîn dibêjê digel amîna îmamê. Demek îmam got amîn pêra jî dibêje em dibêjin cemaetan da. Demek her kes fatiha xwe re amîn dibêjê û ku îmam jî fatiha xilas kir bila jê re amîn bêjê. Ve jî wî eşkere jî bixwînê bila amîna xwe jî eşkere bixwînê. Ve îmam got wela dalîn bila dengê birim jî amîn. Demek ki ruknê çaran qiraet bû, qiraet jî Fatiha ye başka jî nabî. Eger adam qe nezan bê, sûre de başka bixwîne. Ewî nezan bê zikir dike. Ewî nezan bê sukût bike. İlle gele xwe hîn bike ku imkan bibî. Ve senu sunete sûretun ba'd Fatihatî. Sûretekî pişî Fatihayê re jî bixwîne. Rikata ewil û duan de îca. Na Fatiha di temamê rikatan de heye. Lê sûreta ku pişî Fatihayê re dixwîne, rikata ewil û duan de heye. Gelî birê Müslümanan hat nimêja ferz da. Hat sunnetan da. Temamê nimêjan da jî ev sûreta ha heye. Em zehf lê dinêrin melanin jî, xwendina jî, xwendayên jî. Wedê ku sunnetan dikin nimêjê sunnet Fatiha bi tenê dixwînin. Halbuki pir zehf sûre bira bixwînin. Qul Allahu ehad, qul huwel felaq, qul eûzü bi rabbin nas, inna a'tayna. Ya te ku ji ber wî ji jor va illa tişte bixwînî. Yani sunnet e Fatiha xwendina Fatiha wacib e. Tu nimêjê sunnet da jî Lê zem û sûre çand li mêjê ferza sunnet e ku sûretek pişî Fatiha bixwînî li mêjê sunnet de jî sunnet e. Dibe tusennu sûretun ba'del Fatihati. İlla fi saliseti ve rabiati. Xerî rik'ata sê û çaran tune û. Çar rik'ata ewila û duduwan heye. Mesela li mêjê çar rik'atî de mîna nîvro, esrê, eyşa. Di van de rik'ata ewil û duduwan de zem û sûre heye, sûreta pişê Fatiha. Rik'ata sê û çaran de tune ye. Ev tiştê ku em dibêjin te em tekrar dikin. Him meriv gere carî bike, guhê xwe bide, him gere tetbîq bike, pêk jî bînin. Li mêja rast bila çêbî, li mêja me nuqsanî da çênebî Xwedê hez ke. Wela sûrete lil me'mûmî. Me'mûm bila sûret nexwînî. Cemaet e, îmam şo dixwînî, li mija eşkere ema. Mesela li mija nîvro esrê bila zem îmam jî ayrî dixwînî, me'mûm jî ayrî dixwînî. Him Fatiha bixwînî, him zem û sûre. Ema li mija mexrib û eyşa me'mûm zem û sûre naxwînî, gudara îmam dike. Wela sûrete lil me'mûmî, me'mûm de sûret tune ye. Bel yestemi'u, guhê xwe dide îmam. Li mija mexrib û eyşa, li mija eydê, li mija cum'eyê, li mija ku eşkere ne, Zem û sûre naxwînî çawa ku dere îmam dike. Fe în beude eger dûr bû dengê îmam nagihîjiyê. Mesela cem mizgeft mezin e sefa paşî de hat limêj kir dengê îmam nagihîjiyê. Ew kane sirriyeten ya limêja bi dizî ye limêja nîvro esrê ye. Ji xwe eş bi deng tune ye. Aha. Qere bila zem û sûre bixwîne fil esah. Demekê zem û sûre limêja Nîvr esê de ji xwe heye. Çar îmam dixwînê me em jî bila bixwînê. Du heb sûret bixwîne em gelê Mislimanan. Li mêja mexrib eyşa û sibê û li mêja eşkere. Eger ku dengê îmam bigihêjiyê bila ew nexwînê. Ku dengê îmam negihiştiye dûr bû, dîsa bila bixwînê. Ve yusenu sunnet e li subhî ve zuhrî ji bona li mica sibê û li mica nîvro ra tuwal mufessel ew ê ku ayetê dirêj bila wan bixwînê zem û sûreyê wan li mica sibê û nîvro bila dirêj bin. Em ê Wallahu ehad ne. Wasa digo bila parî dirêjtir bixwînê. Wel esrî wel îşayî li mica esrî û îşayê ra ew sat û orte. Dime li mica sibê û nîvro ra bila zemûsê dirêj bixwînê. Ena pênc şeş rêz heft heşt rêz zêde bixwînê. Li mica esrê û îşa ra orte çar pênc rêz. Wel mexribî qisar û mica mexrib birê kurt bixwînê. Dimekê zemûsûre bi şê Fatihe ra jî ev ew jî me re kifşe kir. Got li mica nîvro sibê wextê wan heye dirêj e bila dirêj bixwînê. Li mêja esrê û eşa orte bila bixwînê. Gese gerçi eşa jî wext dirêj e, lewt wextê îstirahetê ye bila orte bixwînê. Mexribî bila sûretê kurt bixwînê. Welê subhê cum'etî hacî ayriyeten hinek li mêj henin hinekî zemûsûreyê wî kifşe ne. Çima Resulullah di amûsa xwendiye aleyhi salatu vesselam em jî wisa bixwînin. Mesela welê subhê cum'etî ji bona roja cum'eyê li mêja sibê re Fil ula li mija rikata ewil de Elif Lam Mim Tenzîl. Sûreyê Secde jî re dibêjin. Cuzya 21 de per û rûperek e. Rikata ewil de li mija sibê sunet mer ewî bixwînê. Ve fi saniye rikata duwan de Hel eta, sûreyê Hel eta mer bixwînê. Ew jî cuzya Tebarek de ew jî perek e. Hel eta alel însani hînun mined dehrî lem yekun şey'en mezkûra bixwînê. Ew sunet wisa bixwînê. Ha ji ber nebî neke başqe ye. Mer ji ber wî ew bixwînê baş e. Demekê ruknê li mêjê me goyê ewil niyet bû. Ê duwan tekbîra teherumê bû. Ê sêyan qiyam û gel piyan bî ku îmkan bibî. Ê çaran qiraet bû. Qiraet jî me got Fatihe. Başqa jî nabî. A pîşe Fatihe de me got wecehtu heye, eûzû heye. Fatihe. Ama yek qe nezan bî. Zikre dika bila zikre bixwînê. Ayetê başqa dika bila bixwînê. Ew jî nekarî bila biseynê. A qeder îmkan bila bixwînê. Ê pêncan ruknê li mêjî ev rukû ê pêncan rukû heye ca. Rukû. Melek jî Fatiha xwe xilas kir, biza Mûsûra xilas kir, dibe Allahu Ekber û çi rukûyê xwe nivîs dike. Ruknê pêncan jî ew e. Û eqellu en kêmê rukûyê çi qas e? En yenheniyê xwe nivîs bike qedre bulûxî rahetehî rukbetehî bi qederê ku nava lewî bî serê çokî wî. Wisa nivîs bike Bi qederê ku leb nava dest wî bigihîje çokî û ew xwe niviske en kêm ew qas e. Ha îca kamilî û baş xetê bêje en hindik ew qas e. Dest wî yan henî xwe niviske qedre qederê bilûxî raheteyî rukbeteyî bi tumenet te biseynî jî. Qederê dest wî bigihîje çokî û xwe te biseynî jî. Biheysu wisa xwe niviz bike yenfesilu ref'u an hewîhî biqetê rabûn û nivizbûna wî. Yani xwe nivizke çîrkê û radbîje biqetê. Mesela mêrê got Allahu Ekber semi'a Allahu limen hamde çêne û neqeta. Wisa bi seynê ku ji hev biqetê. Yani nivizbûn û rabûna wî ji hev biqetê. Ew qas wacib e. Ama em baş dibêjê sê car Subhan Rabbiyel Azîm ve bihamdî meriv bêjê. Ew rind e, sunnet e. Lakin ji bona ku hema li mêja wî bêjî, hema ji hev biqetê bes e. Wisa bigê Allahu Ekber, Semi'Allahu limen hamide. Ev xwe jî dibî. Lakin ew ewla nîne. Ewla ew e ku qedere bi seynê, qederê sê car Subhan Rabbiyel Azîm ve bihamdî bêjî, niha ji me re bêjî herhalde. Wela yexstu bî geyrehu ye jî gelek qels neke ji bo rukûê xwe niviz kir, ji bo tişta başka nebî. Mesela merfek bîya çime secdeyê xwe niviz kir, hema bila nivizbûna min bî rukû çê nabî, gelek bi niyeta rukûê xwe niviz kir, bi niyeta başka nebî. Şan felew hewiye lî tilawetin ji bo tilawetê xwe niviz kir, fecealehu rukûe xisa rukû lemê kifayet nake. Demekê bi qesta rukûê xwe niviz bike, bi niyeta başka nebî. Demekê wisa xwe niviz ke ku nava lepî û bî çokê wî û rabûn û bilindbûna jî ev qetê tume'nnet. Ew wacib e. Lê û ekmel û en kamilî û çankiyek mere pişkir ku ê mehcam jara got teswiyet û zehrî û unuqî ew cara yek. Misêwab bî pişta wî û stê wî wisa xwe tik bike û stê wî pişta wî bî yek ne ku serî niviz bîne wisa bî dûs bî. Û ez bi saqeyî lingê xwe tîk bike û exz û rukbetê bê û bi destê xwe bigire çokê xwe. Dema wisa xwe niviz bike, pişta wî rast bibî, pişta wî û stê wî. Û lingê xwe jî rast bike xwe nehêlê û bi destê xwe rast bigire çokê xwe. Ekmel sakiye. Ve tefrîqetu esabî tiliyê xwe jî ayrî bike. Tiliyê xwe bide çokê xwe jî ayrî bike ne ku heva dayînê. Ayrî bike bila serê tiliyê bikeve qible. Dibe ekmel sakiye. Ve exsu rukbetê bigire çokê xwe ve tefrîqetu esabî tiliyê xwe jî ayrî qibletê. Û yukebbiru tekbîr de fî îbtidayî hewiyê ku ewilî xwe nivs kir tekbîr de dibe Allahu Ekber. Ve yerfe'u yê destê xwe jî bilind dike. Destê wî wakiye çi rukê ku Allahu Ekber destê xwe eynê mînanê wî berê radike û me Fatiha xwe xilas kir, zem û sûra xwe xilas kir, dîsa jî bê Xwedê mehsir e Allahu Ekber û biçî rukûê. Ve yeqûlu dibêje di rukûa xwe de Bêje Subhane Rabbiyel Azîm selasen. Sê car bêje Subhane Rabbiyel Azîm. Subhan ji Xwedayê min re bî. Tesbîha wî dikim, wî tenzîh dikim ji gotina muşrikan. Hene muşrik îftira dikin lê haşa dibên kurî wî heye dibên, jina wî heye dibêjin, ka çi dibêjin, bavê wî heye çi dibêjin. Em tenzîh dikin Xwedayê te. Şirîkî wî heye, dost, sedîqî wî heye. Em Xwedê tenzîh dikin ji wan gotina kafiran, muşrikan. Sereza sê car dibêje. Ve bihemdihi heye. Subhan Rabbiyel Azîm ve bihemdihi. Wela yezîdul îmamu merfê ku îmam bî ev ka dibêje. Bir zaf dirêj neke. Sê car dibêje Subhan Rabbiyel Azîm ve bihemdihi. Çira îmam e. Li pê wî cemaet henin, nexweş henin, xwe îhtiyacî henin. Bila tengasî nekişînin. Zêde dirêj nake. Lê wezîr munferîd û mervî bi tenê li mêj ke bila evî zde bike. Em ji ber kin baş dibî. Yanî ku meriv ji ber bî evî jî bêje baş e. Sê car dibêje Subhan Rabbiyel Azîm ve bihamdî pişî evî bêje Allahümme leke reke'tu ya Rabbî ez ji te re çûme rukû'ê. Ve bike amentu min bi te îman aniye. Ve leke eslemtu ez ji te re bûme Misliman. Evî bêje. Ji te re teslîm bûme. Allahümme leke reke'tu min ji te re çûme rukû'ê. Ve bike amentu bi te îman aniye. Ve leke eslemtu ez teslîmî te bûme. Xeşe'a leke ji te tirse sem'î guhê min, guhê min ji te tirse. Ve beserî çavê min. Ve mixî mejiyê min. Ve ezmî hestiyê min. Ve esebî tehmarê min tev ji te tirsaye. Ve ma isteqelet bî qedemî ka lingê min çi ser xwe hiştiye temamê canê min ji te tirsaye teslîm bî ez ji te re ya Rabbî. Ji xwe rukû'ê ev e, secde ev e. Xwe teslîm kir Xwedayê xwe re. Ev jî bêje. Kî dibêje yan meriv tenê bî îmam la nebêje la dirêj neke belkî tê de nexweş henin aciz henin ama ku cemaeta wî bellî bî tev razî bin ew jî dika dirêj bike evî duayê bixwînê ya meriv tenê bî pişê Subhan Rabbiyel Azîm ve bihemdî got sê car evî dua jî bêje Allahümme leke reke'tu Ez ji te re çûme rukûê ya Rabbî. We bikê amentu min bi te îman aniye. Dibe teslîmiyet e xwe. Temam teslîmê Xwedê bike. Tem lehza Xwedê bike ser li mêjî got huzûra Xwedayê xwe da me. Sey Melek Xelîl wisa emir dike. Bi turabe nimêj ke bi qelbek kuşad bi tirs û bi hêvî eya zer reşad. Hesab ke Xwedê te li wê hadir e li rastê ye cennet li çep agir e wisa bizan bê. Rabî tu huzûra Xwedê bi heybet û bi tirsê û bi hêvî bi carê Xwedê qebûl dike carê qebûl nake. Hesab ke Xwedê te li wê hadir e. Bizan ku Xwedê li wê hazir e. Li rastê ye. Cenne li çep agir. Rastê cinet li çep agir e. Wisa em xweş Xwedê teslîmê Xwedayê xwe bikin û bi wî şeklî biçin rukûê. Min bi te îman aniye. Ji te teslîm bûme. Ji te tirse guhê min, çavê min, mejiyê min, hestiyê min tev ji te tirse. Min te xwe teslîmê te kiriye ya Rebbil Alemîn. Me teslîm kiriye. Em nimêja xwe wisa bikin, bila nimêja me bi huzûr bî. Em mezinaya Xwedê milahaza bikin di nimêjê de. Em bizan di huzûra Xwedayê xwe de nin. Em Xwedayê xwe re mijûl dibin. Dara dibêje gazî me dike rojê pênc car dibê werin min re xeber din. Gerçi em li aqê huzûra wî nînin ema dibê we çiqa pîs bin jî werin. Gunehkar bin jî werin, werin min re xeber din. Xwedayê Teala îbadetê wisa bi qismetê me tevanî înşellah. Xwedayê Teala me ji rê heq şaş neke. Xwedayê Teala temamê ummetî ji tengasî xilas ke. Îvî nexweşiya defeke ser tevayê mislimanan înşellah. Ê ku bi vî çûna rehmetê Xwedê rehmê li wan bike. Ê ku nexweş in Xwedê şifayê xêrê bide. Gelî birayê mislimanan min serî vac wî dise ez dibêjim. Çi îcab dike em tedbîra xwe bînin ji vî nexweşiya re. Em mesafa xwe jî muhafaza bikin. Em maskeyê xwe jî bidin ber devê xwe, tedbîra xwe bînin, teqdîr ê Xuda ye. Bi xatirê we, eger sualê we hatibe em pişê qeder em cewaba sualan din. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em te di huzûra we danin. Dersê me me xwendû me ruknê li mêjê hesab kiribû. Heta em hatine ser ruknê şeşan. Ja niha hene sual hatinin. Em cewaban sualan xwe dê esken bidin. Wextê me ma em ê hene jî bixwînin ku nema ji xwe îşev xilas bî wextê me. Hene sualê xweş jî henin. Sualê baş pirs bikin. Guhê xwe rin bidinê. Pirs kiriye gotiye dapîra diya min zewiciye. Ew qas zaf dûr jî dapîra diya meriv meriv re hene dûr e meriv zaf pê nehesê ya çênavî wisa. Diya diya meriv dibî yani dapîra meriv. He neyse dapîra diya meriv da diya meriv gotiye ku zewicî bî mêre kiribî. Zarî wî çêbûbin destmê meriv tişkê naşkê. An zarî wî jê çêbin destmê meriv jê naşkê. Dara diya diya meriv e. Zarî wî dibine xale ji meriv re. Çand diya meriv zarî wî dibe xale ji meriv re. Diya dê diya diya dê jî zarî bin disa dibe xale ji meriv re. Dest meriv jê naşike. Yan ku mêr bin dibine xalê meriv. Bi xatir qazî dest meriv ji wan naşike. Dest meyê ku naşike heft çeşîtin dest meriv wan naşike. Yek ji dê û evraz biçî. Dê diya dê diya fer nake xwe biçî. Yê ji qîzê ji berjê be. Qîz qîza qîzê qîza qîz berjê biçî. Ê mayî ji xuşkê dest me ji wî naşkê. Yê jî ji weledê xuşkê ku dibî xarzê meriv ji wî naşkê. Yê jî weledê birê dest me ji wî naşkê ku birazî ye. Yê jî ji metê yê jî xaletê. Dest wî wan naşkên. Îca evê ha ku diya diya meriv zewcî weledê ra çêbû fer nake. Ew disa dibî mînanê xale ji meriv ra dest meriv jî naşkê. Ev heftê diha bi nesebê jî bi ridaê jî bi şîrê jî wisa kiye. Mesela me şîrê jina xwariye Ew jin dibî diya meriv. Qîza wî jinê dibî xwişka meriv. Bavê jinê dibî bavê meriv. Ha. Fer nake bi nesebê çan e bi ridayê bi şîrê jî eynê hukmê wî dewam dike. Ev heftê diha bi ridayê jî eynê tismê meriv wan naşike. Eya tabi şertê mijandinê heye geleke pênc car meriv xwaribî, têr xwaribî. Hene şertî wî henin. Yekî pirs kiriye gotiye jinikekî mêrî miriye tika derkeve derve nika derve heta tika biçî mezarlixê yan nikarî. Merfekî ku jinekî mêrî miribî geleke çar me û deh roj dernekevê. Mala xwe dabî ancak çî mala cînarê xwe ji bona bêne û teng dibî qedere biseynê ema hêvarê bê mala xwe. Yan çi îş mişekî wî heye li tu berê de ta dihonana tayê xwe dihonê xizmetek wî heye fanûrî çêdike çî li wê hîn dibî bi wan re zemanê xwe diborînê dibî tika biçî feq gele hêvarê fetê mala xwe. Dervayê mala xwe û cînarê xwe ku xwe biçî balê bêne û bê derkevê xaricî bigere dernekevê heta çar meh û deh rojan. Ku derkevê gunehkar dibî. Yekî wisa gotiye, Merfe ku mir, aîle wî dinyayê de xeberî wî ji wan çêdibî çênabî. Ew ê ku salih in, ew ê ku li ba Xwedê mexbûl in, ew çêdibî xeberî wan, heta kitêban derbas dibî dibêtin digerin, malê xwe jî digerin, dibînin, miletê xwe jî dibînin, caran wisa çêdibî. Feqet ê mayîn Xwedê muhafiza bike ê ku tengasî danin, Ê ku di ezabê de ne, ji xwe haja ji wan tengasiya wan heye, haya ji wan ezaban heye. Ew ew nikarin, ew haya wan çetin e, ew pê nehesin. Ema ê ku salih bî, qenc bî, Xwedê Teala mukafat pê re kiribî, bi rehma xwe wî efû kiribî, ew dibînin, ew haya wan ji mala wan dibînê carinan. Yekî gotiye, Zemmûsûre rikeata yek û duan de nehatiye xwendin. Ê heqîqeten jî xel kêm dixwînin. Zaf hene me dîqat kiriye naxwînin. Ji ecelan. Dizanin jî hene. Çima ku hene xwendayînin dizanin jî naxwînin. Me jî her şer rikeatan jî xwendiye. Me guneh kiriye tiştek kiriye. Ne guneh nekiriye. Niha du rikatê ew sunet e, du rikatê wan sunet nîne. Û meriv nexwînî dî baş e. Hela du rikatê paşî kurt çêtir e ma Fatiha bixwînî bila zaf dirêj nebî. Nimekî kî ku her çaran jî nexwend min wî betal nabî. Her çaran xwendibî betal nabî. Feqet baş ew e, ewla ew e, ku xêr ew e ku du rikatê ew xwendibî du paşî nexwendibî. Nexwînin. Nexwendin zehf çêtir ji xwendinê ye. Rik'etê paşî ser sivikayiyê mere ji xwe zû xilas bike wisa baş e. Yekî gotiye merfê me kuşa rehmetê resmê wan medya de berbela ke rast e rast nîne. Xwedê rast nîne. Ji xwe carekî miletê me mubtele bi resman zehf bûne. Ew da medyayê de hate Telefonê xwe de bi xwe ji xwe ji xwe re ha ji belakirinê re zêde zêde ketine pê resman û pê tiştê beredayî. Ji xwe ê miriyan Xwedê rehmê li wan bike. Meriv zehf bela neke zehf çêtir e. Anca ji bona hene ibretan, hene şexsê ku ehlê xizmetê bûne, alim bûne, ji bona xelk çav bide wan belkî Hinekî ibret hilde, belkî hinek fayde bibînî, hinekî ji sîma wan berekete hilde. Belkî çene ew çi bijî mutleq meriv bela neke zaf baştir e. Resim belakirina tu medyayê de zaf baş nîne. Ema wehzek hebî, nesîhete hebî meriv bela bike xelcî fayde bibînî ew çene wî. Ew xêr e û fayda wî jî zaf e. Înşallah em emîd dikin ku tu vî televîzyonê ha da jî ku ev hana mijûl dibin, dersê fiqhê didin, evan meselan sualan cewab didin. Înşallah ji bona fayda misilmanan ne û ji bona xêrekê men menfeet bibînê. Dara ku misilman fayde bibînin ji meriv, dînê xwe bizanin, hene tiştê xwe hîn bibin, xêrek zaf gelek mezin e. La hûn dizanin meriv çî Li ciyê re xeber de çar heb, pênc heb, deh heb henin. Çî camiyekî sed heb, 200 heb, 300 heb henin. Ema evê ha gelek însan jê fayde dibîne. Di medyayê de jî tu mesela bêjin tu WhatsAppê de, di Facebookê de meriv hene nesîhetan, hene sohbetan, hene tiştê îslam belav bike û fayde zehf xweş jê dibî. Menfeeta zehf e înşellah. Yekî gotiye zehf tengasî da me. Di zemanê îşê de jî stresa min zehf e. Ez dua dixwazim. Ê Xwedayê Teala defe bike înşellah ser te jî û li ser birimê Mislimanan jî tev jî defe bike. Xwedê fireyî bide. Xwedayê Teala stres jî bo me dûr bike. Em gele wisa milaheze bikin. Yani çima ji xwe stres çêkin? Xwedê çi gotiye wisa dibî. Başka çare tune. Wezîfa me ew e ji xwe hêdî hêdî di hemdê xwe de pê îşê xwe biçin, xizmeta xwe bikin û em bizan her tişt ji Xwedê ye. Ji xwe nexine stres. Dest xwe çênekin baş e. Dibêjê ka belkî biyû ye mimkin e yanî hinek az biyû miyû çêkiribin, hatibî çêkirin tengasî çêbibî. Ji bo xatirî û qasê jî meriv hinek ayetan bixwînê, mesela ayetê kursî bixwînê. Nexwest me hêvana wextê razana ji xwe dibê Resulullah sa emir kiriye aleyhi salatu vesselam bi xwe jî kiriye. Dibê tu xwenda sûreyê Îxlas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehed. Allahu ekber. Sûreyê Felaq, Kul eûzü bi rabbil felaq, min şerrî ma xelaq heta paşî dixwenda. Sûreyê Nas, Kul eûzü bi rabbin nas, melîkin nas, îlahin nas dixwenda. Pif dikira destê xwe, wiha û pişî serê xwe canê xwe digeranda. Em jî evî bikin înşallah belkî bî sebebê defa wan musîbetan, wan belan, wan sixintiyan. Înşallah her wext jî fayda wan heye. Yanî evan sûretan meriv nexwaz me hêvaran bixwînê, wisa pifke destê xwe, canê xwe bigerinê. Wextê başka de jî ber çû mala xwe bi bismillah bi daxilê hundirû bibî. Evan ayetan bixwînê daxilê mala xwe bibî. Înşallah belkî defe bibî Xwedê hez ke înşallah. Yekî gotiye em li mêj dikin camiyê de qata jorê li mêj dikin. Em îmam nabînin. Sir dengî wî em saet dikin. Çankî ye. Niha ku eyne camî bî qata jor, qata binî, qata teng eyne mizgeft bî. Mer deng sehke bes e. Lara eyne mizgeft e. Ema ku du bîna bî yê mizgeft bî yê jî derva wî odekî başka neşe mizgeftê hebî yan derê malê bî ya mizgeft nebî du ode wî heye li odekî yê li mêşke li oda man yê li mêşke yan yê li ode li mêşke cemaetekî hene cemaet li salon li mêş bikin ew çê nabî gelê li sefan mitesilê bi hev bigêjî hev. Ema ku her du jî mizgeftê de bin yê qata jûrê yê qata jêrê dengê îmam sehab ke kafî ye. Haya wî ji hereketê îmam hebî wedê çû rukûê got Allahu Ekber dengê wî seh kir Semî'Allahu limen hemîde ew kafî ye. Li re mizgeft e, tevciyek ye. Ema ji mizgeft û derva yê mizgeft yê dermanî seyînî ye. Yan du odan de yê li odeyê yê li odamanî seyînî ye. Yê li odeyê yê salonê seyînî ye. Gele sef bigihêjin hev. Ara wan de zehf boşluk nemînê. Ê mizgeft çe nabî demek. Yê pirs kiriye gotiye ev dersê fiqî ku tu dî kîjan kitêb e? Dixwazin jî fayde bibînin. Eva kitêba ha Minhac e. Ê Îmamê Newewî ye. Îmamê Newewî di mezhebê Îmamê Şafî de en muteber e. Piştê Îmamê Şafî di. Feqî wî Îmamê Muzenî radiyallahu teala anhu. Piştî wî dibêjin şeyxê îmam mezhebê. Şeyxê wî mezhebê di du ne. Yê Îmamê Newewî ye Îmam Rafî ye. Di mezhebê Îmam Şafî de şeyxê wî muteberê wan ev her du nin. Îca va xweyî wî Îmamê Newewî ye radiyallahu teala anhu xwe derece û alî ke temamê mesele şerîeta Şafiiyan cem kiriye. Di ortê de caran fikra xwe jî dibêjê, îctihada xwe jî dibêjê, tê de quwetlî didiye. Bi xwe îctihada temamî nake, di mezhebê de îctihad dike. Gotina wî meqbûl e. Kitêbekî başka heye 30 cild e, ya di mecmû 30 cild e. Zehf tefsîlatî digirê mezhebê Îmam Şafî. Feqet evay çar cild e, jora wî minhac e, binê wî jî muxul muhtac e, mane dike wî. Çar cildê wiha kî yani zehf nagirê. Vadê ayriyeten tev jî hebî cildekî xilas dike. Di piyaseyê de heye her halde tercümeyê bi tirkî jî belkî hatibî kirin. Ya ew ku erebî zan mişka faydeyekî mezin jê dibînî. Ema xwendibî jî, nexwendibî hene tişt heye. Her ilmekî jê re hinekî usûl û adabê wî henin. Meriv ku nexwendî bi dersîtî hene zor e. Ema tercüme bi tirkî hatibî kirin, nexwazim behsa îbadatan da. Mesela di şerîet behsa îbadatan heye. Muamelatan heye, kirîn firotan muamelatan heye. Munakihatan heye, nîkahe, telaqe, zihare û uqubat heye, ceza qanûnî ku dibêjin. Ewan belkî hene giran bin, lê evê îbadetan ji xwe meriv fayde zaf jê dibîne. Me Minhaca Îmamê Newewî. Navê kitêbê Minhac e. Tercüma ku Tirkî hebî ji xwe fayde jî tê dîtin înşellah. Nexwazima ruba îbadatan da, behsa îbadetan da. Yek dibêje jinekî mêrî wefat kiriye. Bi serê xwe seyînê. Darê wî yê fîkiyan hene ka erîkî wî henin çi wî henin. Ji me re dikan bixwin. Em dikan bixwin nika. Ê malê wî ye. Wextê ku mêrî miriye. Eger ku jinik tenê bî ji heqê jinikê ji malê mêrî wî ji xwe warisê mêrê xwe ye. Eger ku zarî wî hebin ji heştayek digihêjiyê. Zar û tine bi çareyekê wî ye. Bi tenê ha la wextê ku bêjê bixwin misade bike. Ew warisê man jî ka hene tine ne mere wî nizanê. Belkî hebin ewan jî misade pê re kirine. Yan ewan jî eraz kirine. Yan bi kêrê wan nay. Ew wextê ku jinik bêjê bixwin me dikarî jê bixwe. Ji me re bixwînî xêra wan jî tişî. Xêra wê mêrî û mirî jê tişî, xêra wê jinika sax jê tişî. Û ji me mere dixwe hemdê Xwedê bike. Fîkî wisa ne, ne xwarina çay ku bî sebebê xirabûnê ku neyê xwendê xirabî biçî. Piştî ku meriv misaade heye, heta misaade neke jî meriv biza ku hema helal dike bi xwe negotibe jî, meriv temîn bike ku helal dike çi meriv dikare jê bixwe. Ema meriv şubhelî bî, meriv biza wê ka helal dike nake, nizamî wî nas nake, meriv nikare jê bixwe. Yekî gotiye çûkê min têşê. Ez nikarim rabim rûnim. Li ser sandalye li mêşkim sakinca wê heye. Me hêja wisa got. Eger ku piya neke bi seyînê niha evî ringê xwe bidinê. Eva evê sandalye zehf zêde am bîye. Eger ku tu çûkê te têşê tu rûnî erdê Li erdê fatiha xwe bixwînî, rûniştî bixwînî. Tu bikay biçî rukûa xwe û secda xwe bikay bibî, ser kursî rûneyne. Çima? Lakin li erdê tu rukûa xwe jî pêk tînî, ha li sandalyeyê rukû tê pêk anî, secde nayê anîn. Tu xwe berdî erdê, bika rukû bikî secde xwe bikî, ew çax rûne erdê, rukûa xwe adetî bike, secde xwe serê danî erdê secde bibe. Ema eger wisa çokê te têşê ku tu xwe berdî erdê jî tu nika çû secdeyê dîsa. Rukûa xwe jî adetî him îşaret dikî, secde xwe jî nikayî, ew çax belkî bike ser kursî li mêj bikî. Ema lê min em xwe serwext bikin. Ku em bizanin li erdê rukû û secde îmkan dibe li erdê gele îllah li erdê rûnin. Hene însan hin wisa kî heqeten çokî wan têşiye emeliyet kirîne yan zêde bêquwet bûye heqeten nigê xwe berde erdê jî li erdê nika secde rukû bike belkî ser sandalê çe nebî înşallah Xwedê qebûl bike û dibî zirar nake. Yekî gotiye wextê bang tê xwendin em şine tuwaletê gune ya gune nîne. Niha ev tişt ihtiyacî evê tuwaletê. Eger ku ihtiyacî hebî meriv tişî. Ama ihtiyacî tune bî, mecbûr nebî zaf teng nebî yanê. Seyne cewaba bangê jî bide, piştî cewaba te jî xilas bû paşê here. Lal xwe jî xêrê mehrûm neke. Ama tengasiya te heye tu çû gune gune te tune ye. Sebeb jî ev e. Meriv ku muezzin bang da, meriv gelek cewaba wî bide, pê re bibêje. Mesela ku Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lê tuwalet me nika bêje. Ku got eşhedû en la ilahe illallah, meriv eşhedû en la ilahe illallah. Eşhedû enne Muhammeden Resulullah meriv pê re dibêje. Ku heyya alel selah meriv dibê la hewle we la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Ku heyya alel felah meriv wisa dibêje. Lê merfê ku tuwalet nika bêje. Ji bo xatirê û qasê meriv naçî tuwalet dest bêjî. Ama ku tengasiya meriv heye meriv diçî. Tu gunetê tune ye. Xwedayê Teala înşellah me tevan ji rêya heq şaş neke. Xwedayê Teala berê me û we û te bide rêya heq înşellah. Van şevê ha kîmetlî de em hev ji bîr nekin. Em ji Muslimana tev dua bikin. Ihtiyaciya Muslimanan bi duan zehf e. Hedîsek heye barke kelame Resulullah sallallahu dibêje Ed-dua silahul mu'minî dua silaha Muslimanan e. Îro birê me ku tengê em ji wan re tev dua bikin. Em zanin birê me Filistînê ji xwe tengasî de nin, ey me Sûriyeyê, ey me Iraqê. Temamê dinyayê de Musliman têne kuştin, xwîna wan tê rêtin. Mehlesef dewleta kufrê de tune, kufr kafir rehet in. Ew jî her hal de zehfê wî ji bêceriksizîya hinekî reîsan in. Hene reîs xayîn in, hene reîs hatine firotan. Wextê ku eger pira xayîn nebin, ji dil xizmeta baş dewleta xwe ve bikin, bibine yek îtîfaqa bi hev re bikin, tê pişiya bela û fesadî û fitne bikan defe bikin. Xwedayê Teala reîsê me tev di rêya heq de wan bibe, wan bixê xizmetçî. Evê ku misteheqê nînin, evê ku laaq nînin û heqîqeten xayîn in jî Xwedayê Teala bi ismê xwe qehar qehrê li wan bikin, hin reîsê baş ji misliman de li hev bînê. Xwedê Teala ittifaqek ji tevî Mislimanan li hev bîne înşa bixê birê hev ittifaqa wan çêke. Xwedayê Teala Celle Celaluhu ji Mislimanan li hev aniye çiqas zengîniya dinyayê tev pay Mislimanan e. Zengîniya binê erdê meelesef ew jî pêşkêş dikin ji Yehûdiyan re ji başkan re dikin. Menfîet nadin miletê xwe. Xwedê Teala şiûre bide wan înşellah. Me ji hev re gotibû em te dewam dikin înşellah. Her roj tizbiyekî em qul wallahu bixwînin. Îxlas, tizbiyekî Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber ve la hewle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tizbiyekî yani sed heb la ilahe illallah wahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu biyedihil xeyr ve ala kulli şeyin kadir. Tizbiyekî selawat heta selawat 300 en hindik heb 300 heb selawat bidin. Ser Resulullah Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Tizbiyekî jî estağfurullah bixwînin em evî bixine Destûrek ji we re em her roj evan bixwînin. Em evan bixwînin û piştê vana jî em dua bikin ji xwe û ji birê xwe Mislimana tev. Û her wext jî me gotibû tobe meqbûl e. Heman şevê te qîmetlî, şeva hîvara înê ye. Em tobe bikin. Ez dibêjim û li pê min tekrar bikin. Em teva tobe bikin ji gunehan. Tobe zehf meqbûl e. Xwedê emr dike di Quranê de Celle Celaluhu dibêje ku Innallaha yuhibbut tewwabîne ve yuhibbul mutetahhirîn. Xwedayê Teala hez dike ji wanê ku zehf tobe dikin, ji wanê xwe paqij dikin. Însan e, ber bo şeytanê dikeve, gune dike. Ema tobekî ji dil em bikin înşa tê meqbûl bî. Divê em toba xwe bikin. Ez dibêjim divê em tekrar bikin. Estagfirullah. Ya Rabbî ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribûya. Înşaellah bi quweta Xwedê êdî ji hew de nakim. Înşellah Xwedê ji me teran li hev bînê, di rêya heq me dernexê, berî me bide rêya riza xwe înşellah. Aîla me jî tev misteqîm bike, tev baş bike, îtîfaqê re me re de çêke. Ji ruhê Resûlullah re aleyhissalatu vesselam, al û ewlad û ezwac û eshabî re, ji temamê miriyê misliman re El Fatiha meha selewat.